Haleluia. Si tātou te tānu. Te male alo male nganga pa ia le mea fiafi te pā. Wa mātou toe tā pā le tuolo ma malu le tue mea fiafi te pā. Mātou sauni mātou te whasoaina le tuolo fina ngalo le ie. E ala le manai o le manawa o ngāwenga le tua. Tālo le ie le mana whau o lau fio. Le ngango le whesosoani, le ngango le wha manatu le ie. Ia te mātou lo mātou wala wina le ie. Wia le tua le whalongo le tua lau whanau. I le mea fiafi lo mātou tua. Ta mai manuia le me ave iaila upu ta maa. E le toi fo i mai le tua. E manuia le mea tutoina ai le tua la upu le ie i tutonu ia te mātou. Le ie mātou wala au le ie leo leo pui le tua. Lo nuu le ie le ne yaso. Whanau fo ia ongo le toi fo i atu. Le ie i ainga. Anga le leilo mātou tua ia wa awa lofa. Se e wha paolo mwha manu lunga ia te ilato. Tai fide muatu. Le ie o mātou ainga. Le ie wa manawa fo i whi au mga ruenga le yaso. E ala le tausinga o tutono ainga le ie tamba. Me se fo i ainga ma e kālesia lo mātou tua. Le ie ia feta lai mai oe. Pire le ia fiafi ala i lau. Tele le tua sovinga. Le masu malawa si o le wha. Rau wha wala. Amene ma me. Hallelujah. Ia le tua. Ngā ngaifu whaiva. O le manai o le manawa o ngā luenga. E mori atu. I lo mauta malo lau nei a fiafi. Ia le tua whaaftaini. I le tua Samoa wa tātou. Toi tā pāfo i lunga o peau ngalu le ea. Ia i le nei a fiafi. Ia le lofa tausi ma le lofa tau muli muli. O le atua i le nei vaenga o le afiafi. Amen. Hallelujah. Whaatalofa atu. Toi a watu le lima whaatalofa. I le nei afiafi Samoa le atu lupele. Ia le tua. So se whaiva so se yute. O le alava se tautua na whia ngai ma oe nei aso. Ia le tua i le whaatasi mai. O le nganga pa ia o le tua. Ua hae malo ai whaiva o le nei aso. Ia le tua. Nei lawa se isi mea sini atu ia te tātou. O lo tātou whaafta ifo i le tua. O ia na mafua ai. E toi fo i le tua. Amen. I le whaafetai i le tua le nei aso. O iu le nei aso po. Tu mau le lofa siri ese o le tua. Samoa le atu lupele. I le nei afiafi. Hallelujah. Whaafetai le tua lo moli mai lo tātou soifua ma le ola. I le nei afiafi. Tari tono lo o manuia mai. Lo tātou ainga o le whātua tua le nei aso. Ia le tua, tele ni mea ai wha le nganga sa laulawina. I le whata pa ia o le tua i le nei. Mai ia le tae au, se ia o mai nei a fiafi vi. Ia le alofa o le tua. E le onge le upo le tua. Amen. Nanga le tala le tuspa ia ele te me o mai ei le onge. Ele o se onge se mea ai, po o sisi mea po se mea inu. Aleluia, po le alava. Aleluia. Onge tangata. I le fia whaalongo i le awhionga whaawina le tua. Amen. Ei la tatonunga i le onge le upo le tua i le taimini nei. Hallelujah. O lo alu watu wale upu o le ola. O lo alu watu wale manongi o le ola. Amen. Ia le tua e whaatalo whantuai Samoa le atu lupele. Ia le tua, ia so wafe atu i lo tu tamatau. Ia i lau mai mua whaafonga mai Samoa ma lau silisila mai. Ia lewa ma se e atu ma ta ma fa tonu ia fa o mai fo le yaso. Amen. O le aso muli muli. O le to yaso nai moa. Ia le tua i le ia fia. Ia ma lo so fo manuia. O sunga fa fe ngainga por ta ma fa tonu le fiafi. Ia le tua. Ia fa talo fa tso isa mo le tunu pele ni vai ngo le fiafi. Fa tai le tua le o tato o le mai fo le nei tu la le fiafi. Ia o tu mau pea le anga le lei whaasoa mai o le tua ia te tātou. Ia le li, ia ta fia lava ua au lia mai le nei aso, ia mese o le taimile nei. Ia o le mapokala me muli lea ma le sungo le wawhea naima. Ia o na maa o e lo le malolo, ia wafo ia le weekend, ia malo holsa i fua manuia lau sungo le wawhea naima nai. Manuia tele le tua Samoa i lo mafuta mai li vaenga o le fiafi. Mafuton. Ben. Ia.
ia le tua ile mai mo fa fonga mai so tato wantinu ia le tua le alava se tiute so se faiva fe ngai ai o ile ne ya so ia le tua o le si pasta ile le fia wa fia amen amen io le o mai le ile aso mu ia me se lava ya ila tolo fe ngai mangaru o le vai aso mo lava ile tausinga o tono ainga o tonu o nuu tonu e kalisia ia le tua pai fia langa e sala ia le li langa sa e usu le malu mesi ale ile nei atu tati ia Samoa ame ngalo mafana Samoa maisi atu o ngei la le atu nei New Zealand. Amen. Amen. Ia sa o tala listo ia e tu lole mai mo fa fonga mai Samoa. Ia e ta feliu super se tu. Alleluia. Ia e mo moli atu le fa tai malo le fa malos. Ia pe fo o ma ua ia le tai au. Ele fa fiti. Alleluia. Ia ke alwe su ela utupe. Ia ma ai o mai fo ma ua ia. Ia fai fo le tute ia male vala uina na vala au ile tua ile ola. Alleluia. E ala ile fi linga le tua. Amen. Alleluia. Ma le tofi ua tofia ile tua leo ma. Amen. Leo atu le lafu ma moya le tua. Ona ua tofia ile nganga pa ia le tua. E tofu uma la tatou. Ma tatou ma tafaioi. Alleluia. Whaafitai ya te o tou ile tou ngā pātia o ia. Timu ia la ina sautia. Aisea ona le fina ngalo le tua. Moli le nganga fa malo ya te o tou. Sa fia ngai mangaluenga tau singa o ainga. Ia le ngata fo i leo naif. Na yo tātou whanau. Moli fo i le whaafitai. Tele mo nai whanau. Amen. I le fia ngai ma o onga. Le su e ina lo tou lumanai. Ya anga le leile tua sanga fua i pere poto. Amen. Male ata mai ya te o tou. Ya wale lumanai o tou a onga. Fa moe le tua e au mai ai le manuia o tou. A wale fia ngai o tou ma le su e ina le poto salalau. Ia le tua na mo mele na ave o tou e matua. Ia le tua su e le tou ata mai. Alleluia. Ia le tua. Ia mo moli foi le nganga whaftai nai matua. I le tape na ino nai whanau. Wa ia o mai le whai ngofie. I le ngaluenga a tina. Mo moli foi le nganga whaftai na tina. I le nei tai au. Ia le tua. Whafetai la o tou ngaluenga whai. O le matua mo e po. E fangu i lana whanau. Amen. Alleluia. Ia le tua. Lo fangia le tua. Sanga fo ayatu lo tou malosi. Alleluia. Ia wale. Tou foi pito la au. I to tono le aingo le pae ma le auri. Amen. Ia le tua. Anga le tua. Maua lo tou malosi. Ia wafo le tau tua ina o to tono ainga. Ia le tua i le nei afi tal tonu. O lo o manuia mai. Lo tātou ainga. I le nei afi. E le mana tutal tonu lo o fao le va o mala. Ai ali pea le va o manu. Amen. E ia tai mi Samoa e lucha i le tai. E ia le tai mi so wai. Amen. Ai a soula. E le loa se tau tai o le ngata i fale i le sou. I le malu. Amen. E le loa se tau tai o le ngata i fale i le malu. E loa le tai mi so wai le ngata i fale. Ia le li. Amen. Fa penale i taimi o mai ai taimi whaingata o pua ngā o le oranga o le soifuanga o le sio manga o lo tato wolai a o mai la mea whaingata. Alleluia. Tato nofo i lalo tato mafau atu i le tua o ia na te fesoso ani mai. O ia o lo tātou olo maualu. Amen. O ia o lo tātou malu a papa. Alleluia. I taimi whaingatā. Praise God. A o mai mea whaingatā Samoa. Amen. Le ainga o le tua. Nofo i lano. Alleluia. Amen. Aua e te i pe o le te i o le i o le taipa. Amen. Le ango le te i o le i o le taipa.
anga fiki ia fiki ia il me pa. Amen. Hallelujah. Ia e Hallelujah. mau pe le to vai. Hallelujah. Amen. Ia le tua. Langa e o mai afa a fitauri. Ma mea e tofo inai. I le ola fa tua o le tangata. Au na i le tua. Amen. Amen. Ia breve pasi atu te loa e nisi i la tau lo pale mai lunga tatou. I tatou manai. Ia le li. Atalofa atu le tofine ia anga le leia ngā lofa. Mafuta mai fo i Palmerston North, Talitonu, o lo fia ngai fo i Mangaluenga, e whaftai mo le whaavuna ino le taimi, ia whawhilo ai fo i ma atalofa atu manuia fo ni weekend, alofa atu mo oe ma le no fo alo. Ia whawhilo ai atu fo i le uso au na ia urulua taifu, le uso ia Yosua whaftai, o le au nanga le tātou Pacifica Extreme Flavor, ba loso i fua manuia, tātou hui olo manuia le whaatau ni aso, ia alo fatu e sunga le pule, ia pauna niso i tātou olo mafuta manuia fiafi, ia sa moa wau, lungo le tātou YouTube, ia mesifo i lungo le tātou wala ata, whawhilo i atu, ma lo lawal so i fua manuia. Ia le tua, ma lo lava ia i la tau lo pale mai lunga le tātou po kalame. Ia le tua, whaftai atu ia te utou le tau mafuta mai, sia le tātou po kalame. Ia le tua, ngā ngai whawhaiwa, o le manai o le manawa o ngā ruenga, ia mamboli atu i lo maota ma lo lawa. Ia te tonu fo iwa, a mata fo ina a ngai atu o tātou a inga, i maota malawa, le manawa fo i ngā ruenga, nisi fo i la tau, ia o whea ngai fo i ma ngā ruenga le po anga le atu le tua leo, malutia lo to wola. Hallelujah, mo pe lo to malosi, a whea ngai ai tiute ma whaiva o nei po, ngata fo i lea, ia, mo o fo i tātou le temi o whai ngā lotu, ia le tua a mata fo i na whamapopo fo i whanau, ia a wā fo i tātou whai ngā lotu, ma ngai a kapēaka koe fo i temi hia, malu role a fiafi, ai uma tamaiti, pai tau po a toa, au mai i tonu, ia a matalona whai le lotu. Ia sa waile a epiko po a pasta. Awa nei whai are lok, se i longa uma a toa uma tamaiti. Amen. Tua whai lola i o le lotu. Sa o leile, le tua lalo le a epiko po. Pai tau uma tamaiti. Amen. Ia a whapea e le a toa. Awal whaia lo. Amen. Moni lei ma le wha maoni le tima inga ma le saunoanga. O le ai piko povi. Ia le tua le tau longo puia li. Le ngālu wenga o le au whai lotu. I le whai ngofia la foi le pito la aui o le au whai lotu la tau. Ta tau. Au na le tua. Hallelujah. Ia le tua whai le ami o tonu me uma. Anga leia tu foi le tua. I le ngase malo. So tātou watinu whea ngai fo i mawhonutanga. O vā whare malo. Hallelujah. Ia e mese fo i o tūla whono fo i wa a matanu toe whausia. I to tonu le tātou malo le mauta whono. Anga le leile atua maua pea lo utou whā la inga. La utou whā mamau. Ia wale whawhea ngai ai male malo Samoa. Ia le tua anga le leile tua. Sanga fo i atu i le poto ma le ata mai le tua ia wato tiute ma le vala wina o tofi ai o tau e le tua a wale tātou whai ngā malo ia mana tua sa moa i lau te talo aleluia o whea se mea lo alala papa au ai te sa moa aleluia e mai le tala le tuspa ia sisi lawa le whamalama ma tepa i Jerusalem aleluia ia e mana tua sa moa i lau te talo. Hallelujah. Ia e manatua i le tatou whai ngā malo. Manatua le au le malo i lau te talo ma le masiofo. Manatua le palemia ma lona whale tua. Hallelujah. Le taita ingo le malo. Manatua le au waa. Minista uma o le kapeneta. Ma minista lango o whai pule. Matangata uma lo o ngā lue te tonu le malo. Ia e manatua i lau te talo Samoa. Amen. Amen.
loe pena ka Hallelujah. so ia tātou te fuli o tātou tua ma tātou whai lo tātou malo tātou mana tua Samoa i lau tatalo haleluia Amen. loe pena ka lango le tātou whaasino manga o Samoa le tātou atu nu pele o fea lava tātou te ai tau malele ai haleluia Amen. lango le mea sa e ola ai mo uola ai haleluia aua nei manunu le tua au haleluia Hallelujah. loe pena ka anga le lei pea le tua ia maua pea le whaapale maua pea le ono sai haleluia ia ua upu whai o malo Amen. loe pena ka anga le lei le tua Amen. sanga Amen. foa i lo to fala inga le mau o tele le fosia ma le tamao a inga e lufi nai upu o malo haleluia le matou te tui atu le muli papanga haleluia ma matou tapua i atu au tau alo faiva Samoa Amen. haleluia whaamanuia fo i le tua ngai Amen. haleluia lo tai nisi fo i o le tātou atunu ia a mese fo i le o fai masui lango anga le atu le tua ia maua pea le nofo fe alfania Samoa haleluia Amen. haleluia ia e tatalo mo Samoa mana tua fo le nu o le tua mo lo tatalo le nu o le tua Israel langa le tala le tuspa ia e manuia le tangata e tatalo mo le nu o le tua mana tua le nu o le tua Israel mana tua le lalo langi atua ma le atu lau malau ia soo le lalo langi uma i le tala le leia le tua ia maua le file mu o le tua i le lalo langi ma le atu lau tatalo mo lo ainga amen ia e mana tua lo ainga i le tatalo ia e osi ainga amen haleluia Amen. ia e mana tua fo i lau fai fe au i lau tatalo mana tua se tangata haleluia Amen. so se tasi mana tua i lau tatalo e iai le mana o le tatalo Samoa Lord, haleluia hallelujah. e iai le mana o le tatalo o le so tanga le o tātou ma le atua o le tatalo haleluia ia le tua pastor ia pasi atu i lau suma fo le whawhenga umalo ta ao lo le upo le atua Amen. amen Pafelo ia tu fatua ia emi tavete le tina ia ma le suma fo fa fe ngainga aftai le mafuta mai ia lo fatu si tato ainga i sini Australia lo fatu fo i le suma fa fe ngainga tai lava le lango mai fa manuia tele le tu al fe ngai ma si tato lo mua ma se fo i le kalesia. God bless manuia le weekend al fatu Sally Pujard ia lo fatu mo ele fine manuia fo i fe ngai manga luenga ia le fe mai le sunga fe ngai ia tito manuia le famuli lo sunga tautu na lu foala a oka so mana ia fa manatu wa no tangata le inu foala a fa manatu mai lava le tai wa kamalos ia le tua ia alo fatu pasta manuia fo i ngadwenga fai o le nei wa yaso te lo ala sunga fe ngai lo moli mai le faftai stauso ya Reverend Tito Loiva haleluya ya te loa fo ila wa fa mo ta pena fo to ina se ia se saka mamoe e mai kala sko ina yo saka mamoe ya inga il kamo le resa ia le tai atu la sunga la venga tito mafuta mai ia manuia fo ia fo fuanga amen ia fa fila to ia tasi la si ia pole atali fo ia fa mafuta mai ia le ngata fo ile fa fila ia tu ile le uso ia misa fa mafuta mai pa manuia tele le to sunga fa ia onga ia ulali na foto ulali ma lo lava tawa tai ia lava le tua pasta ele tai no te me te malanga ai ia ona mata po ia tu ia ma le sunga fa ngainga ia ia ne stato lale
Kako mamoi. Kako filemu. Hallelujah, hallelujah, amen. Ia alofa atu si o tātou ainga. Ia whaftai lava tina ia emitawete whaftai mafuta mai. Ia manisi o tātou ainga ne imisi atu ai lewa ai. Ia ai olo mawole o no e mole atu ai whaftai tele. Ile neiva yaso sa tātou whengai. Whaftai fo i mole share ina o le polokalame po le upo le tua. Tātou tele au auna i ni tangata po ni ngō ni e kalesia. Ia o lo tātou ngā lulue whaatasi mo le whaalau te leina o le mālo le atua. Ia mnatu o le a tātou se e loa le tātou mānai le nefia whilau sunga le whawhia ngaina. Ia, ia le atua, i le lia fiafi, ia tātonu ia, a tātou o i le upu whaawina le atua le lia fiafi. Ia, toi mawai fo i se isi whaasini ngā mālosi mo i tātou uma. Aleluia, e ala i le whetala i mai o le nganga o le atua. Aleluia. Mo wala tātou tusi le vangalia matayo. Rona matau pe luasu malvalu. Ameni. Matar fai tau fai kusuma le ono. Se fangata mai le luasu fulu, fa mole. Aton? Ia. Ono atu ai leo le au so e to asfulu mal to atasi i Kalilaia. Le maunga na polo ai atu ai e suia te i latou. Wala tau i loa o ia. Ona lātou wifo mai aile ia te ia a ua masalo salo nisi. Ona maliwa ne aile o Yesu o whetalai atu ia te i lātou. O toina mai a tau le pule o malava i le langi male laulangi. O le nei, i au tau atu e whainu o malava maso. Ma papa tiso atu ia te i lātou suafo le tamā, male atali, male anganga pa ia. Ia au tau au atu ia te i lātou. Ia tausi mea uma o whai atu ai ia te au tau. Whaauta foi, o te ia te au tau iasa umalava. E o lava i le ngata anga o le lalolangi. Pamanuia mai le tua, e ala i le whaita wina o upu o ana fiona pa ia. Amene. Tumau pea i le tua lo lava vi inga, nei maso malava se o le whaavavau lava. Amen. Mene. Ia whaasoa ia te oe ala ni manai o le manava o ngā ruenga. Moli atu i lo mauta malo lawa le nei a fiafi. Amen. Amen. E mai lau tu wa whaautu wina ile i le tātou whaasoa i le manai o le manava o ngā ruenga. Ua wala wina i tātou e whai maso. I toi whaafotasi mai, ua wala wina i tātou e whai maso, i ia le tua. Reverend whaaftai i le tua i le misiona ma le whaalinga. Amene. Ua au mai e le tua. Toi mati ai au penga o le tau wa whaalenga. Aleluia. I le upu a le tua. Whaaftai i le tua mo i lato uma, ua tatou ngā lulue i to tonu o le misiona le atua. Aleluia. E ala i le fausia ina, ma le whaalau tele ina, o le malo o le atua, o le fina ngalo o lona tamā. Lea le fina ngalo o le atua. Aleluia. Amen. O te fia wha mawhaina le whai upu le se fulu ma le iwa. Pastor, i lea fiafi. Aleluia. Se i whai tau se wha molimoli. O le nei i au tau o atu e whai nuu ma lava masoo. Ma papa tiso atu ia te i la tau i le suafa o le tamā, male a talii, male a nganga pa ia. Ia le tua. O le whai upu lea lewa mawhaina i le nea fiafi. Amen. Mo le tātou mānai o le mānawa o ngā ruenga. Mo li atu lo mauta mo lo lawa. O le manaya i o le maftanga Yesu mo na so. Wa mawhanawhana le maftanga. Ia. A Yesu mo na so. A o le mea manino, wa nofo fale ya sa tuia ma. Wa nofo fale i lofina ngalo. Amen. I le nei fasi fai tau te tonu le a fionga le tua. A o lea le manu lauti.
Aleluia. Le ale manu lau ti. O le fe au le ale tua. E le nga le fai fe au. E le nga le au ao. E le nga le tia akono. A o tātou uma. Yeah. Amen. Amen. E le ise fai le po i. Aleluia. Tātou uma. La vea ai le apostolo. La vea ai le profeta. Amen. La vea ai le fai aonga. Hallelujah. La vea ai le fai evangelia. La vea ai le au na le atua. Yeah. Hallelujah. La vea ai le fai aonga. Amen. Ele fai 4 minutes na kongo le kuspa yo tu se peso. Tātou umala. O lo tātou ngā lulua i to tonu i. Amen. I le mea na au mai e le atua. Pei anga tala no atu. O le manai ai o le mafutanga Yesu mo na uso. Ai fai mai Yesu yo na uso. Awa na itu ua Yerusalema. Amen. Awa na itu ua Yerusalema. O ngai fa kali nga. Aleluia. Fai mai Yesu yo na uso. A fai o tele anu. Amen. Ia le tua. E le mafai o ngasau le nganga pa ia o le tua. Aleluia. O le nganga pa ia o le tua. Hallelujah. Tau te mauai lea, le mana. Lango le mana lea, le sau mai lunga, le sau mai langi. O le nganga pa ia. Ke mea ko ke mauai le mana lea, amene. O nga mawhai lea, o nga kowo e ka waku ka ngaka. Tāla i atu. Hallelujah. Amen. Tāla i atu le mālolo tama. Hallelujah. Ko aku le whainu umalava maso. Le ala i aile, ile fai upu le sfuma le iwa. Le wa fai ma au tū le nei afiafi. Au wivi le nei afiafi. O le nei, ia o tau o atu e fainu umalaga masoo. Ma papatiso atu, ia te la tau i le suafa o le tamā, ma le atali, ma le anganga pa ia. Amen. Ia le atua. O le kako mangu lau kira le. Kako ke o e fainu umalaga maso. Tātou uma. E le ngale fai fe au. Amen. Tātou uma le ka le sia atoa. Aleluia. Tātou te o e tau atu le ke riso Yesu lea. Amen. Tātou te o e whaalau tele lea. Le fina ngalo le atua. Tātou te o e tau le malo. Aleluia. Le malo lo na tama. Aleluia. Amen. E ke loa la. E whangi i mea tau o mai ale lefiafi. Aleluia. E whaalau tele inai. I le mata upu nea fiafi. O le soomoni. E whaapei o keriso. Amen. Le soomoni. Whaapei o keriso. Longo winga. E ola i mea wha keriso. Aleluia. Amen. Amen. O le soomoni e whaapei o keriso. Longo winga o mea umalanga whai a keriso. E kauma whai ia whaapei. Ia pei o keriso. E muri tai mea lai whaia e keriso. Aleluia. Amen. Loi pere ka. Pai mai la lisi manatu le au tu le lua. O le soomoni e savali i upu matau tinonga. O le soomoni e savali i upu matau tinonga. Ya. Amen. Ia le tua. Fa mata kilo savali ia upu matau tinonga. Aleluia. Langa e fa masino ina o ia upu. E wha masino ina oi au tau tinonga. Ako uma le whetala iai le upo le tua le neafia. Amen. Hallelujah. Ia le tua. Whaftai le tua na upo le neafia fi Samoa. Hallelujah. Ai maila manatu lo na tolu. O le soomoni e alofa. Ai le wang mai le alofa. Le ufa lau tele atu. O le soomoni e alofa. E kaunga alofa. Hallelujah. Glory be to God. Ia whai ngō whianga wha matala le ngāme. O le soomoni e alofa. Mai tala le tūspa ia ilo le upu ma le mutu. A o le amio ma lea. Amen. O le alofa. Amen. E leo le upu ma le mutu. A o le wha tinonga. O le alofa. O le mea siri atu lea. Amen. Ia le tua. Pai mai lola ia lisi wa enga luna whale.
awana i whaapei i tātou o toma e ola masolsalo. Awana i whaapei i tātou o toma e ola masolsalo. Pava ni manga i ole upoletu. Pe ang kalungoa. Manga i ole mafkanga Yesu mo ngau so. Amen. So se maftanga. E lo iaia se kanga kai whala kawe. Hallelujah. Amen. Lore pedaka. So se vai panoa lo iai se mafutanga va vala lata. Amen. Ia le tua. So se mafutanga wototo iai le fealo fani. Hallelujah. E iai fo i malekama le kong. Hallelujah. E kanga kai whala kawe. Hallelujah. Tanga o ia Yesu. Yeah. Hallelujah. Ai o le fufui fatasi o maulima. Amen. O le na te faala taina. Hallelujah. Pa fela ngale o tonu e kalesia. Pa fela ngale o kongo malo. Pa fela ngale o kongo faala poponga. Faala popotonga. Amen. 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 Ia le tua. Ai kamu o kil kamale. Hallelujah. Amen. E lo mo ia ngau ka ko ai mo ka ke faia le mele. O le faala taina. Ia pa ko vai le men kupu ia yuta. Ka mo ia sisilo mo. Amen. Hallelujah. Ele anga kele mo ka ke faala kale tangata o le tua. Hallelujah. Hallelujah. E ia le me tupu ia toi. E ia le me follow up ia ke oi. Hallelujah. Te afai o le tangata e te faala taina le tangata o le tua. Te pepelo le tangata o le tua. Amen. Lo se upo fai fe awole upo le tua. Hallelujah. Me awane i fa awane i fa pei i tātou o toma e ola maso salo. So ole fa ola maso salo. Hallelujah. Leva ngaloku. Amen. Hallelujah. Ai ola maso salo. Hallelujah. Hallelujah. Ya nga fai me kongo loko ke ola maso salo. Amen. Na vai ya koma. Hallelujah. Se longa tango. Amen. Hallelujah. Se longa pai. Se longa vai. Mo fiang ki siango fa benga. E oi loku mga awa se faali mo kumeu. Mga awa se vai. Au le pai. Yesu au le pai au le vai o kele kalkong. Amen. Ia le tua. So ia ka ko ki ola maso salo. Ia nga ia mo tangata ola maso salo. Ela la ko le la fa ku ya. Le me tupu le tangata ola maso salo. La tala no ai le tusia Yakopo. Amen. Pe mai awane manatu le tangata ola masalo salo na te maua se me tasi mai le tua. Hallelujah. Pe mai wa faatu saina i pe au le sami e fe lafo ina. O saula i la luisfa i punga saula lo. Le tangata fa loto lua. Le tangata fa loto lua. Tangata ola maso salo le ngakele maua se me kasi. E vai fa kusa i pe au le sami. E fe lafo ina. Amen. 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 So ia ka ko ki ola maso salo. Hallelujah. Ia le tuala na upu. Amen. Ia vea i tātou ma so'omoni. Amen. Hallelujah. Tātou ngaluhinga, tātou te watu, e tāu watu le fina ngalo le tua. Hallelujah. Ma papa tisoina ilea, suafata male alo, male anganga pa ia, via le tua. Amen. Ia pasta, ia pasi atu lau sunga whengainga, ia mawha umai lo tau. Ia le tua. Ia le li, ma lo hoi whaftai lau sunga i le. Whawhengainga mo le abano utu ina mai. O le le fiafi whawhelo i atu le sunga whia o mai a ulale. Tai mafuta mai. Tatou ainga i lau mua Wellingtone. Ia lufa tele atu. Manuia fo i nei weekend. Whawhelo atu i a upu. Whengainga tai mafuta mai. Manuia fo i le whaiwina o ngā luenga whai o le nei aso. E se le matango fia o le whaasoa ma le upo le toa le fo ia fiafi le ua tau alunga ai ia le manai o le manava o ngā luenga. Ia me se fo o le tautua ma le au nanga le tato misiona i au kilangi nei. Ia me o le aunga le o
Aunga aute, aunga o whainga mea, o le tātou o lea e whai no umalava maso. Amen. Amen. Ia, o manuia la loto ne fiafi ia o tāpena i tātou sa moa mo le weekend, tātou nāma oi le au, le sa vali o le tala le lei na toina Yesu yo na soo, ina ia la tau atu e whai no umalava maso. Amene, aftai atu fo isunga le whawhia ngainga, i le tātou mānai o le mānawa o ngā luenga, o se toi wha manatu, tele mo i tātou, ia ele o le peiona tā ua ele sunga le whawhia ngainga, ia ele o se ingoa se lotu, ne i ngalo ia te i tātou le anawa, o le anawa le ana au mai e Yesu Keriso, ia tātou o atu e whai no umalava maso. Mana ia o le wawai atu le tusi. Le au te wawai le whaperetani, ia lau sunga le whiangainga ma le whasamua. Ai peo le sfulu ma le iwa le taula ia i ma le roa sfulu le whasoa pasta lia whia. Ngai whai mai. Whai upuna sfulu ma le iwa. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Ia le O le mana ia o le vaenga le. O no le ngata o le whatonunga. O le anava. Ia male folanga. E o la wa ai le pasta ile ne fia. O le whaatonunga, o le anava, ma le folanga. Amen. O le o iai se whaperetania o le command, the message, o le ngaluenga, ia ma le promise. Amen. O tala la e pasta ni e fiafi le sa vali o le tala lili. E se le whaamaoni o le upo le tua. Ia le Tātou te le tau malanga i Mexico po o Afghanistan po fea lava. O le core message o le sa vali o le tala lele. O le winga o le tala Yesu i au tau atu e whai nuku umalava maso. Inga ia solo ia i la pā ia o le whai lunga lanu. A le mea moni. E te tala ia o ia, mua moifea, e mua Jerusalem. Amen. A whai umalale tiu te male matawhai oi o le whanau a le atua. O wala awina ma filifilia le atua. Nanga la fwoi ia ile tino ke riso i oi Afghanistan. Amen. La iei fwoi whanau a le atua i oi Afrika. Amene. Ai le whapea o komandi e ka kaunga ko woi oi Somalia po o Amen. ia po fea lava e whaatino le e whaatino lava i le mea wa tofa ina e le atua e te ngalue ai o a mailo tua oi o a mailo si o manga ia o tau atu e whai no umalava maso. Hallelujah. O le komandla na te le la tangata lau o a se le message Amen. ma ngaia le anganga a se le message. Ia le Amene a tonu pe ona sau no le sunga va fe ngai. Si o me ngi o leipo wa ke le ile mau mea. Amen. Ia le moni mal fa mau. Ai o le anava ia papa ti so atu ia te ila to umalava ile suafa le tama ele o se ngo se lotu. Wa ia tal tonunga ali baptiso ina ile kalesia ia pe ale talia Yesu ie tele alu le ola e whaababau. Amen. Amen. O pe fallinga mai ona nai tuole mea moni e wha mo mo luma le ngō lotu. Aleluia. E le lotu. Ai le o le lotu. O le lotu moni, o le kalesia moni o oi. O tātou. O le kalesia moni. Le whale tua o le tamai mamoi. Amen. O lea e whaatalitali le toia fio mai o le whaatoa whaiawa. Le kalesia e le aiso na pona, e le aiso na manumi numi, le aiso na ila. Amen.
o le kalesia e mama o le faafetaila pasta le fiafi le wai fofola le fala ua vala auina i tatou e fai masoo pe ona ia i tatou autu o lo e silasila mai lunga i tatou polokalami o le toe faamanatu foi lenā o le manai o le galuega mo i tatou malava o tatou o so'omoni o Iesu Keriso o le fesili muamua la a faatulaga pasta ua e atu lang le fe mai Iesu therefore go o le nei ina o atuia outou i ia le atua lua ua fai le misiona le fe mai Iesu e fai vi ia le li tolu awana ngalo o lai faatali mai le folafolaga ia te anga fe mai faauta foi o te iate outou ia so umalava e o lava i le ngataanga o le lalolangi aia amene le ala e tō e le pūlou le fiafi au na le tua o i latou uma o lea o lea i lalo le ngei visiona le visiona po le anava na au mai e Keriso fe mai le sunga le whawhengainga wha mea e wha maunia o i tātou o so'omoni o Iesu Keriso mea mua o le so'omoni o Iesu Keriso e wha apei o Keriso e mawhauwhau pe o le mawhauwhau o Keriso e tautala e pe o le tautala o Keriso amene o mea umalava e whaapei o Keriso. Pe ia leli, lona lua, le veo i tātou ma so'omoni, e sa vali upu ma tautinonga, le ise mea e le i tautino Iesu, ma malele e Iesu e le i whaataunuina, o a mai au upu, o a mai au tautinonga. Kasi le mea e tuli kai pea o mea whainga malo, ia leli. e tuli o e tangata ma le tu malo po e folo le anava na i whaatatia. Nga watau. Ai lo le kula i mai lo fe me tangata i anmo kuape pelo kai pasta. O le so'omoni o Iesu Keriso e sa vali upu ma tautinonga. O tatou anava lea. Amen. Amen. Mihi ia le atua. Ai lo o le manuia loa. Amen. Tele le tamau aina. Ngalo loa le atua. Ngalo loa Keriso. Maia, o le melon tolu o le so'omoni. E alofa. Amen. O e whaatino ina le anava. O e tau sisi le anava. O e moe manatu le anava. O e tō whama mau i le anava. Amen. Ngai whai mei tala tu spa ia pe tātou te tau tala i ngana tangata a tō maangelu. Yes. Ai a le aise alofa. Pe tātou o le sume palo tangi. Amen. Male vai muli o le so'omoni au alavani i masalusalu. Toma masalusalu. Aleluia, sa mola tunu pele. Ia leli. Va aile anava. Toi seu sila i anava. Ia leli. Ia o tau atu e whai nuu malava maso'o. Ia papa tiso atu ia te ila tau suafo le tamā. Le atalii. Male nganga pa ia. Amen. Malfa Peretania, teach these new disciples to obey all the commands I have given you, and be sure of this: I am with you always, even to the end of the age. Amen. O le tātou mtafa ioi la mo le tātou tiute. O le wow. Amen. A o I mea uma, I au tau wa o atu ia te I la tau, ia tausi mea uma wa o whai atoa ia te o tau. Ma Yesu awon ngoi. Ma Yesu e alo fatu le lo te toa oi ia e alofa. Ma Yesu awal pepelo, awal fasio tangata, awal fasio tangata. Amen.
Amen. Ia tātou whaia ngā nuenga le lei. Ko so moni na. Tau runga toil tātou mānai o le mānawa ngā luenga. Ia ke wai sisi me fia sa ungo. E se me pasta. Sunga wa whenga inga. Au mai folo e lau sunga. Amen. Hallelujah. Ia mo moli atu le whaftai tele. Tātou ainga. O le whātou tua. Tātou mawhtanga le nei fo iwa yaso. Ia le tali tonunga. O lo manuia i tātou umma i le paolo au le lii. Lo tātou atua. Whaftai tele lava ia mo le tātou mawhtanga le nei fo iwa yaso. Sa whaawa noa lo tau taimi. Mas fo i sa tau whaalongolongo. O le whaftai le lii. Ia o lo manuia umma i tātou le upo le atua. Manuia i nā, manuia i nei, manuia i tātou umma. Awane i ngalo le anawa. Awane i ngalo le whātou whalainga. Ia pei tātou o ke wiso. Ia tātou sa wawali upu ma tau tinonga. Ia alofa i tātou e pei o Yesu ke wiso. Ma ia awa lava ne o tātou masalu salu. Tau lunga tua ile ma nai o le manawa o ngaluenga. Hallelujah. Ile nei fo i vaenga o le fiafi. Ma ia tau nei sunga le wawhenga inga ia nai. Fai masui o le au fai ngā ruenga le tua. Wha manuia te le atu le tua le nei foi weekend. Whenga iai ma o tau whaiva o le tala le lei so se whata whai taulanga i lea malu malu ma lea malu malu. Ngai leanga le lei o le tua. Whai wina o le leiva yaso. Tu mau i le tua lona vi inga. Nei maso umai o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Tamaa. Paftai tele i lo walofa, ma lo wha maoni, o mātou tini tau no mai le whai ungo le neiva yasu. Ta talo le li ie tai tai atu le soifua, ma le olo lo watunu. I so se mea le atua e te whina ngalo ai, e maise mātou whaiva i to tono nuu, to tono ainga mai ka le sia, se ia o atu lava i tolu inga o le nei lalolangi le li ie. Mātou te talo i lau wha malolonga, whaau le tua i au na ngā nunui. Le au mātutua i ta mamti nā mātutua le lie. Se i o lava i le malosi o le nuu. A inga mai ka le sia. Ta mā whamanuia i mātou uma le lie fia. Whamanuia fo i polo kalame o lo muli muli mai. Ia i le tua lau whau unga i mea uma lava. Alofangia i mātou le lie. Maua so mātou malosi. A wā le tua le whau wina o le vala wina. Pe ona e walawina i mātou tama. Whamangalo i mātou le lie. Ta ua o le toto Yesu ke viso. Ma mamangalo i mātou. Ono Yesu wala toile mātou tatalo. Amene. Amene. Amen. Ya, mai atau nei. Sungal wawhengai ngai anai. Ma te alofa tele atumanuia tele ni weekend. And may God bless you all. Swafa Yesu. Amene. Ma amene. Ma'amene. Ya lili. Shalom. Shalom. Amen. Amen.